¿Tus ronquidos no dejan dormir a nadie? Tranquilo, hay solución. Aquí te comparto 7 remedios caseros que sí funcionan. Primero, duerme de lado. Cuando estás boca arriba, tu lengua puede obstruir el paso del aire. Al girarte, respiras mucho mejor. Segundo, evita el alcohol o sedantes antes de acostarte. Relajan tanto los músculos de la garganta que facilitan el ronquido. Tercero, eleva tu cabeza. Usa una almohada extra o inclina un poco la cabecera de la cama para mantener tus vías respiratorias abiertas. Cuarto, mantente activo y cuida tu peso. Un poco de ejercicio ayuda a reducir el tejido extra en la garganta que causa la vibración. Quinto, mantén el aire húmedo. Si el ambiente está seco, un humidificador o un simple bol con agua en la habitación puede hacer maravillas. Sexto, ejercita tu boca. Fortalecer la lengua y el paladar ayuda a que no se colapsen mientras duermes. Y séptimo, crea una rutina de sueño saludable y cena ligero. Un aviso importante: si tus ronquidos son muy fuertes o te quedas sin aire, consulta a un médico. Si te sirvieron estos consejos, dale like y suscríbete para más tips de bienestar